everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo basa wano'y drama itakat manipod kanipagayam tayo ang Maji sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Leticia Ancheta, kastamod tan ti pamilya wakat kan bahay dita Bagulin La Union, ni Ma'am Agnes Daos dita Singapore, kan ni Maris. Kastimanti ko na ni pagayam Maji. Dear manang biyanang, mabutengak nga isukat ti asawa na, iso akanayon ti panagpapintas ko. Ado dagiti mangibagbaga akaslaak kano balasang, tanalaingak ngamin nga agdala. Adadwan nga nakmikan nila kay ko, rugyak nga rod tag salaysay, idi babasit pa'y dagiti anak me. Nakapulis kayong bakay. Mapantayahon tap na mabuya tayo ti kasar. Maladaw tayo. Wag. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasukat. Kino nakasuka ka mag-itayan? Apa isino ka tamang tabado maon? Maday. Jack Cruzonada day jay. Namin ano ba't asuka day yan? Hindi ka lang malmalpas nagsuksukat. Aldawan. Ay na. Umuna kayo. No di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagiti anak ta. Kung ano sino ka tamidan? Ay na. Kas Jaydan. Ha? Sukatampay lang amin aya. Aw. Di dan sa pinagdidigaws? Ay na. Kas Jaydan. Ni. Adula amin. Di bale. Taubing dapay. Ay. Ay na. Madimot to'y badog. Ha? Sana may bagay dito'y sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti Paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dahito ako mare, taubing latat ilangan. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbagkan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siya ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Jak pa'y kat masangon tag salaysay. Ay, bimakit ka mga agpaiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Ha? Iso asyak, jak itulok nga aglusyangak. Tadyak kayat nga isukat na ti asawa. Isumat ato do pa sexy ka, Mare Maji. Wan tamabutengak ang maisukat, Marilana. Iso asik ka, agpa-sexy ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigos akon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag-make up dita. Tumaktak. Ken may sa agtalaka kinilakay ko. Nga oray agbalina kon alusyang di nakto isukat. Siyaklaang ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y agin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday ta. At nakatunog ti balay nag-cutics ka. Apay adapas nga tindaram. Ay, awan. Angam ti kayat ko, napintas lata kita ang dagiti koko. Ay, sa nga bantayin, di mo rin tayaw. Di ka pa'y naglama. Imbis di basit nga anak ta ti kukwam. Tanagatidog dagiti kukuna. Hindi tayo makukum, ti mo madalusan. Ay na, ibagbagak met nga kukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitam Unusan, si katimang kukuk kadakwada. Anyam, ti kasta ka style mo, may? Bagay? Todo pa siksika? Dagiti anak mo nagmumursay. Di mo pa'y madigos ida, Ay na, kabalang dantag digos ngay si Suda. Apay, siyak pa'y latinamnamaan da ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida? Ay, di nakman sirmonan akas laubeng si ka andong. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panagpapintas kan panagpaspaseksik. Kayat ko nga rudmait. Agpagwapo kamot ano kayat mo? Ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho. Dito nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala, agan anus ka kadilakay. Di ka ungat nga ungat. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawam. Ada di balay nanang. Apay aya?
Adda mo ilagayam ijay balayaw. Angam apay abay-bayan na dagiti anak yaw. Ah, apay ayang. Kat no adda da ijay balay da marisin niya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din na diyang asawa. Sige, tawaga man na lang. Hello, Andong. Apay ngay mawag ka? Ingka kita ang dagiti anak mau. Agay ay ayam da ka no itipita, kaya balay da nanasin niya. Ay na, ingka kitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha maya? Adak dito'y parlor. Madama ti unat ti buok ko. Anya? Dagita kay tuno na mau. Mabaybay ang dagiti anak mau. Sigan ti mapanbang kita kada kuwada. Among nga da trabaho. Madama pa'y lati pasada. Ay na, mamin anumat la tamang daw as. Ingka iday. Mabitlaan. Ipan mo pa lang ija ayan dananang. Sige. Tanay, balnawan dan tuy buok ko. Bye! Ay na, dinigos ko dagiti anak mo, Andong. Tanagtutungrit da. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang kan nanasin niya. Nataktakan ka po kadagiti anak kaw. Okay lang, Andong. Nga madama pa'y mati merienda dagiti uping ijay kusina. Subliam tulay ida no madamdama. Ay, alamang nga rod na. Tadagur-uri pasayeros ko di paradaan. Pasensya kayo na. Kaya nagyaman na. Awanan yaman na, Andong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buok ko at tumasa. Ay na, imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay, napimintas ka. May love man na nila kay mo kan ka. Ay na! Ay, di tangarot ti pagdandanagak. Iso aka na yun ti panagpapintas ko. Mabuti nga nga isukat nak ti asawak. Iso ajak itulok nga aglusyangak. Ay na, mayat na ita kapanunot na, Maji. O sige nga Rod, tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap na ada pagbayad ko ken ka. Ha? Awan magkayang pagbayad mo, ha? Ay na, bayadak mo't to madamdama. Innaklag singir bii. Ay, isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak, amin abuok mo, no di kagbayad. Wan! Agsubli ak mo't ton madamdama. Promise! Aguya da kita na mau, Majay. Ingkan to man di pa check up ida. Apay man ang naguyak aya. Well, tumat dagit ang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta bay mo ida. Ala, taidagas ko nga rod ijay klinik. Tagpasentro ak matlaang. Naglugang kayo ni ti tricycle, tagpaili account. Naagpasada. Sige nga Rod. Mabit lang, tayo nakagpalaws. Bakit? Down! Nagbayag ka mga suksukatan? Wan! Umay kamen! Sukat ang tabado da kita na mo, ha? Nya, katakas ta alangatan. Nagmurang ta t-shirt, ha? Kan sapatusam ita, ha? Sabay nagruro kita sa da. Di mo pa'y dinigos mo da kita, bang! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga Rod. Amangan no kumaro ti uyak da no madigos da. Di binanyosam ko, ma, ha? Nakapimpintas ka nga inada. Nakadisdisinti ka. Nagitaan na mo, nakamurmur sa akin. Sikat ti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin nga itsurak. Makapasurun ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito nakadisplay dito'y nana. Sige la, ang balasag ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala, balasang ka. Nagmamayat ti bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay bag. Kadigdigos dapay. Ay naawon anana, taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanon, ta pinagsardeng nak ti asawak, nana. Asikaso kanulaangan dagiti anak mi. Ay katuwan Naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo.
Ang jay manugang ko ngay. Ay na, jay labagbagi na ti as-asikaswan na. Di na masangaw, dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko ang makita dagiti apo ko yu ijay kalsada. Agay ayam dapay itipitak. Ken agluglug-lug da iti danom. Awan sa mo trabaho ni Maji. Ay na, awan Ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya? Ay sus, tila pagdanagak. Ket ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam ijay kalsada, nana. Ay, win nga rod. No sa anak ko maabisay. Ala ko dagiti apo ko, tasya kong timang bantay kadakwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ida dito'y, aglibas damat apumanaw. Nangalamit ti barbail. Asino nang tag? Asino ti agbarbail? Ay, katsyak Kasapulak da ito'y, tapno sa anak alumukmag. Ay, di magsinak ngaminan. Ay, jak itulok nga agbalinak adabyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagiti na mau. Jak met nga rod na siputan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano na kamatay? Sikat yada dito ibalay? Di mo bantayan dagiti anak ta. Kahit, anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Gaputa pimanaw, dabay bay ang matay. Di mo surutan, wano sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya apagay ayaman da. Mala, tayo naman lakitahan ay. Limabas da itay dito'y balay, pare. Padpadagasek ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no ijay balay ni Lola da. Ay sige mga raw. Ina man kitain ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napalanda ka ay. Awam mo ijay balay damari lala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagjang ubeng. Napanan gamin di asawam aya. Ada di balay Di na kano nasiputan. Apimanaw dagito beng. Sige na tayo naman sa pulan dagito beng. Ay na, nakaturog ang dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ida, tanagluglog da. Nabasbasa tibado da. Ay, ang yaman anak. Ay naku na napanandan na. Pinakan ko pa ida na. Sapay katurturong dalaang. Subliam tulat tan lumadamdama, andong. Uraya ko na maring na. Alang arod, ang merienda kapay, tanagluto ak iti spaghetti, barok. Naimbag pa'y dayto ako, Marek. Sumiksik silat. Nagmayat ti pamagim. Kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat, dagiti asawa tayo, mare. Kanayon nak namin amapan ag-zumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbag kan ka, tamasangom dagita, Mare. Ngam siyak ngay, hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabok ko, huston. Ay, wen nga rod, nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, Mare? Syaklat ta ti love nila kay ko, Mare. Awan ti rumba nga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ay ayatag. Tsaka agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan nga asawa, kan ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanaganak ngamin kadagiti ibagbaga ni kumare ta amaji. Muna iti asawa ko na ya. Di mo dengdenggan ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Jay labagi na ti pampanunutan na. Sana kasken ka, akas tao na ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Anya mo tabado mo, Majay. Sukat naman. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusin mo, nay. Uso nga rod. Apay balasan ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay.
Dagiti la babbalasang aya ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mo't Ibagbagadan to pay akas la kanulat ta balasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita. Adalang rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksiak. Para ken ka ti panagpaspaseksik andong. Nagiti ka anak mo atin to na rin. Bantayam ina. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jay balay, andong. Ay, sige na niya. Aglugang kayaw. Nay, kaduamat gayam dagito'y duwa nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Dami na panan ni bakakaw. Napang kano nakisumba. Tinasaya at ibatim pay la ida ijay balay, tabantaya kita. Kasanungay ang makapasada kanu kasta. Di ka madanakan. Jak ida baybayan, andong. Ay na, nagbabanglo na kiti anak ko, ana na. Dinigos ko man nida. Ay na, adon ti utang ko, ana imbaga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan dayta. Awan kadkadwak dito'y balay. Tanabayagan na baluak. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y balay. Taadada aliw-liwag. Andong, pangipanam ka dagiti ubeng? Ay kay naibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga rod, tada papanak. Inak man agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko. Ta naka-promo da ka no ita. Ay, aggastos ka man ay. Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku, matawarnong, dagita kwarta. Sige, kami. Kahit, mangan kayo pa Nya ka nang mingay ka di kami naglutaw. Ay, kunang ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni di balay dananasin niya. Adda diti balayo daan dong kandagiti anak me, nanang. Ay, awan mo't. Abangan nun nag-overtime ang nagpasada. Nakaparada mo't dun jay tricycle nga ipaspasada na. Awan damot ijay balay. Ay, abangan no adada ijay balay da zen niya. Ingka kitaan ijay. Umuna ka nga gawi dahil, taurayak amaring dagito bang. Sige nga rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Why? Mangang kantaon, tamang ano, mabayagang kami dito. Kun, maturog kantaon, makaturturog kan. Nani, awan dagiti aga-ama dito idami. Nasa padangata, abimangon? Wino? Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay nga ay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, magkikiang. Di nakikita. Wino? Pinaligan na kitira. Dagiti awanan bain! Hay! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kayo tasawan da itoy? Awanan kayo iti bain! Traitor kayo adwa! Aga-agaw kayo ti asawa si Kabak! Ay, ko! Tiboko! Tigbatamis niya, Majay! Hoy, di kagis iskandalang! Agawin tayo di balay, tayo di pagsaritaan tayo! Ibagam ti agpaiso kanyak andong. Hindi kaglibak. Adda relasyon niyo iti dayjay Why? Naklunay. Nadibilap tirik na keng kwana ta nadungo ka dagiti anak ta. Anya? Ay, nanay. Awanan ka iti bain? Kasta unay apa nagpaseksi kan pa nagpapintas ko. Tapno di naklaysukat iti sabali. Ngam isukat nakmatlat. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Sige, kabilang na lang. Imapas mo ti manggabil kanya.
Tamao din dahito, akaadda dito'y balay. Ta pumanaw kaming kadagiti anak ta. No kaya mo nga wawiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta karima, di mo baybayan. Ngano di mo maasikaso ida. Nasaysaya at lang alak, idan iti pudirmi ka ni Zinya. Anya! Dayjay asin niya, ti Piliam. Andong! Wen, Nay sumang makawak kanya. Kanasikaso pa'y. Nadungaw. Ala! Sana! Jak ipalubos, andong! Siyak ti asawam! So, siyak nga rin ti Piliam! Aha, siyang kangay ayatunay. Anang pangaasyaw. Tulungan dak ang mga lukoy kanyandong. Kasublan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Angam talaga adinan masinaan ni Sinya. Iso apasensyakan majay. Angam no kayat mau, ni Sinya ti kasaritam. Andong, nagkapo dito'y balay ni Maji. Nakipagpakaasi, asinaan ka kanon. Pangaasim ta di naksinaan sinya. Basol ter aramiden ta andong. Ah, Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Maji, no di tagsina. ha? Lading itak nga maasya na kadagiti anak mo. Diyak kaya't amadadaal ti pamilya am gapo kanya. Sinya. Isong agsin at hanandong. Nasakit na ito apangatan ko tay nayat kamatan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay anaulimag ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit Sinya. Sige apaan na. Tatalaga panawang kan na eh. Ha? Kanya, apaan na. Ala, saanan? Ala, siya kung dakit daw iti pasensya. Nupay si ka tinagbasol. Ag-sorry aklat ta. Ngaming, amok ang nasulisog ka laang, andong. Ay, ayatan ka. Araramidog ti amin ang kabaulag. Tapno din isukat iti sa balay. Hanggang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga agama. Sure, lakay. Ikarik, asikasun kayon nga agama. Mala, sorry mo't no nailawana. Karik asarin na maulay. Basta tong palim ti karima. Asikasum dagitan nakta. Diyak kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun, promise, bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akong ti atensyon ko kada kayo nga agaama. Agyamanak iti Diyos, tanaurnos mi metlaeng ti amin kada kami iti asawak. Nagbalbaliwak nga rod, kat binantaya ko na naimbag dagiti anak ko. Kat impamaysa kon tinangasikaso kadakwada nga agaama. Kat ita, naragsak kami manen nga agasawa, kas tamatan kadagiti anak mi. Alakastan, to'y pagayam mo, Maji. Tidi mo amo pagayam ko, gapo iti kinabisim, ngagpapapintas ka nagpaspasiksi. Di mo amo abisim at gayaman nila kay mo, ngagsapsapul iti asikaso ti asawa, wano ina dagiti anak yo. Jak kanunungan ti naramid nila kay mo, ngam nakunamat amaawatam, no ape akas jay ti naramid na tagapumetlaeng kan ka. Ngam no pay kasta, maragsakan naklata tanaurnos yung matlaangan ti bagbagiyo. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Maji. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para iti script kan drama to'y Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, ket Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hello everyone! Naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan?
Ti pakasaritan nga intay drama itakat manipod kani pagayam tayo awi ni Lin. Sana pudpud no anagan. Ngem sakbay nakablawan tay paybiit ni Ma'am Maria Documos ti Pangasinan, ni Sir Jordan Mirador di Israel, kani Alfredo Basanes and family. Kastimanti ko na ni pagayam Winnie Lin. Dear manang biyanang, may saak a single mom. Tamanipod insikog kanimpas nga iko ti anak ko, aging gadimakkel, saan na nagpakpakita ti ama na kada kami. Kat ididandani ako nag senior citizen, bigla nakariknak iti ayat, kat nakiboy perena. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ha? Ay, adda, asino da ka di? Adda ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaring. Oh, ada ka magkaya man, Hildo. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuman. Ay, agyaman na maninhani ka. Ala na, ingka ituloy yung aramidom iti kusina. Wan, nanang. Sapay kumata din agtulokwan, Hildo. Siya kumala ang ti ayatem. Ikari, dahi takang ka. Si kalati babae, itibiyag ka. Ay ayatang ka unay. Nanang, Oh, anak ko, kunak no nakaturog kan. ururayan ka nga min, nanang. Ay, sigay ta agpakada akong inay. Tanay, makaturturo ganto'y anak mo. Okay nga, Rod. Agandad kay ti panagawid mo, ha? Wan, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw anaunag ti pampanunutam. Ti ka di may papankin ni Hildo, ti pampanunutam, anak ko. Wan, nanang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang? Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan, akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak, amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kong ti agpaysukan ka. Wan, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya? Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaan kan ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Oh, apay nga ron ngay, analit ay ka. Numabalin, uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laang ti bumakbakit. Ngam tirik nak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya tayo no makiasawa man din ni nanang mo, apaw. Uray saan kuman, tabakutan ni nanang lulo. Mayat kit day no makiasawa. Tapnuad dan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya ta makiayan-ayat manahin dyan nakma. Bakit? Karbangan na matyagayat ka. Nasayat kit day. Tapnuad na kadwaan na. Bayat ti panagbakit na. Tanay, dandanin nagsenyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayo ngam dya anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga road. Wala ngam, istambay mo't day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawa sa dot. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita hamdi kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay anak kauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnak iti dayta. Huwag nga lula. No maijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutuan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madingaro no kasta. Ha? Deket anak tanti mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laeng.
Kamang malugi pa'y kiday. Jay negusyaw dyan nagtaapakanan ni Jay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawit ti boyfriend nyo? Nagadupay mo ilang dagiti gargaro na dito'y balay. Ag naudin dito'y balayan ako. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Iso nga rod nga agdan na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabdan ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairuar na niya motor. Nagbiit mo tan, nairuar mo adakos. Ikaw na, ha? Naitaon ko mo dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At na pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Wan nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diakon ag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan nobyo mamang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Agwa. Agurigur nga ni nanang. Aha! Agurigor la ka na yunan. Hindi na minsan agurigor manan. Saita agurigor. Gurigor na la ka na yunan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to gali jay nobyom. Nakadkadlawa sa dutay dya lalaki. Sinamo na nako. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami itinopyok. Isu adida kam kumamot pag sinaan. Maginin nayat nga. Si kalaan siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito mabamban mo gamang isa sarbeti ka ng dagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang ijibalayo na kauldag. Nagswerte na dya lalaki. Nakaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latta nga uray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latta iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumay. Sinamon dayjay. Kasta makanayon. Awan laki, agat-atap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di tayo kami lagay. Hoy! Agsubli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man ang apimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day kya tao. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Hindi na nang mau. Anda di kusina, aglutluto. Ay, ba man ta dumawat na giti kurtana. Awanan ti kwarta. Kan sinublidan di motorsiklo. Tadi mo matgayam imbaybayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kurtam gidain. Amok nga do tikita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan! In market ko. Kaya mo sakit ti matungpa. Di mo kabilang tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilang tay darum ka. Ay, ibagam di tayo namtekan na kiti kurta. Amok nga tulong na iti bangkaw. Purak to ba iti balayin? Agdal na ka Manildo. No di nakikan iti kurta, pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, no pumanaw ka. Ay kayat ko pa'y ano pumanaw kan. Oh, kung maladay ta. Kaya ipatay mo, no? Mabuka wakiti biyag mau. Idi dayta, ngam saan itan. Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Kan pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetom kanyak. Sadot ka lang arudan. Artag kapay. Isong agsina talangan. No kasta. Pimanawan jay nobyo ti inam. Apo, wen lola. Naimbag nga ron tanatauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday dya lalaki. Ay na, nagsayatan na damag day ta, apo. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sa dut anobyo na. Pinapanaw na kanon ijay balay da. Ay, aya! Nagsayatan.
Ay rambakan tayo dayta napintas a damag bakit. Ingkamang tilaw iti manok ta partyam. Na! Tasyak pa'y tibaw naman. Kasi ka na timapan. Kita umano okay matlaan to ilang kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kasta suot yun, nanang. Nagsiksi kayo, ah. Thank you, anak ko. Ano, papanan nyo, aya? At daimit ko at tao, anak. Ay di kanto naglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Ako may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapana kunta ni Aldaw, anak ko. No, kasta? At namanan sa bali, anobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngamno siya klamay sa. Uray husto ko man. Tadyak kaya maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Nakatumpong kayo iti sadot kan artak anobyo iti napalabas. Naging sisingput la iti damo day di amang hildo. Ngimiti agangay, nagalas magkayam taramid na. Nasingpot tinobyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day di lalaki. Saan, anak ko? Nasingpot tinobyo kita. Kat maipasigurado nga awan to apulos ti pagbabawyak. No makiasawa kan ko, anak. Sorry, nanang. Ngamjak kaya makiasawa kayo manon. Anya? Pasensya kayo na, ngamibagbagak lang tipod nga marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagswildo akon. Rumor tayo ta inti ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka, anak ko. Umay ka, adayam amukan ka, anak ko. Adda maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balasang ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan tasan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni tiinak ti panggadang ko. Diyak kaya makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya makita ti kadat lalaki di ti balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabaynan wano niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya tararamidan nyo. Pangaasi nyo man. Agnakam kayo, nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring. Kat madlaw anabainan gapo iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabaynan. Tapno saanan nga agsubli ditoy. Nasingpot ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili. Tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing tinakirelasyonak. Di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko, nanang. Tadyak nga rod kayatan na makiasawa kayo. Tabakit kayon? Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang nga roden nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamo kaya? No ipilit yu ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kaya taparaking ka. No di anak mo tipilyam, awan maaramidak hanay. Kabailak tiyag sakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso adyak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko anubyo. Ay ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya, Wah, nani. Ngamin, di na nakitkita apulos ti amana. Nga ultimo ladawan.
Kadyang impakpakita kan kwa na. Mamati nga ta. Pamatsinta ahani. Apay nga da kayo man nandito balay, tata. Di matimbaga ka di kayo nung umumay dito, eh. Ay, kwa bala siyang kaw. Ay, winilin hanay. Sikan timbang ibaga. Sikan ahani. Sikan, eh? Kwa anak ko. Aday po numikan ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmakla at anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kwa ngamin. Sorry, no italaang nga ibagak da ito kan ka. Kwa ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amam. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibaga ti amak ti karoprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko, sana lugpak. Kan kunayon na po daw ti amak. Kwa, siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso natayag akmat. Apay nga rodakas ka ti height na ay. Grabe ka mata babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul uli makailang. Palpaliwak ti style mo. Si ka babae. Ha? Kung namili na pintas ka may. Andring. Ay na, no di na kayat para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw, ha? Ni, sa anak mga aguyaw. Ibagbagak lang dagpaiso. No di na kayat ngagbalin na may kadwa nga, ma'am. Nakarkaro pa, ya di ka kayat ngagbalin na syuman. Di ka kayaw. Andring, papanamon ngay, mabitlaan! Agsinatan! Dak kayat tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan, nagpasugnodan ni tatam nga Andring. Nangagyumot di imbaga na, nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat ibagayukan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo? Nabit kayo pa'y laangam kas jayan ti impakita na kada kayo. Iso alipatan yun dayjay. Ibagbagayo pa yan nga amak mauray saan mat. Kan liklikan yun ti maki boyfriend. Adahak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wala na nako. Saanon? Jakon maki-boyfriend. Jakon mapanija parlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya, kanak ko. Manipo di din, jakon nagpapintas kan nagpasiksi. Kat jak meten na kay boyfriend. Tamabain akon iti anak ko. Kan nadidigra akon. No malaglagip ko tinapalabas, makaisemak amabain. Tanapadasak tinagbali na sukir kan ni ayat. Tapod no gayam nga uray mapanan titawan, makarik na mutlat tagayam iti ayat. Nga mitain waksikon iti panunot ko dayta kat pinagsardang nakmetan ngagtrabaho ti anak ko. Iso ngagtagtagi balayak latan kat naragsakak tadinak baybayan ti anak ko. Nadungo unay kanyak. Alakastan to'y pagayam mo, Winilin. Sana dakes ti agayat wenno paayat nga uray adaanan iti edad. Tunggal may sa adda karbengan na amakarik na iti kasta. Angam ananwam ti makiin na yat no kasto metla iti nagbalin nga ex mo ti pakiin na yatam. Mangal ala kala iti sakit ti ulom. Isa na saysaya aten ti kasta tapnawanan ti pakais istresam. Sana bale taglaplapusanan mo't nga ayat kendongo ti papaay ti anak mo ken ka. Awanan ti sapulampay iti dayta. Alagagayam di taan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Winilin. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amin. Makablawan, titunggal may sa itinaragsak nga oras ngayon kay panagbuybuyak kan panagdangdangag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama.
Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam adyo dito sa napudpud no anagan. Ngam sakbay na makablawang pa ni Sir Masong Pio di Pangasinan, Sir George Abuan, ni Ma'am Marites Ngalatan iti Benguet, kani Ma'am Angelica iti California. Kastoy man ti kunan ni pagayam adyo dito. Dear manang bianang, nagtrabaho aki ja abroad iti adu atawan, kat kabayatan ti kadak iti abroad ngimmato ti purwak. Ngam rogyak tag salaysay, sakbay ti panag-abroad ko. Anda kwartayo di nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyang. Naibos mo ti inutang ko kwarta. Ay, sapay awan kwarta ka, anak ko. Ay, ano ti utang ka? Iso masapo lang makabroda. Tapno makabayad ang time. Ay, uri ko ano adadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amom mo't, makital-talon tayo lang, anak ko. Kung nga raw. No apay mangamin ang awam mo sa nikwata yaw. Kadag iti daddo maapaday o ababakay. Naglalawam mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Ngamda kami, talaga nakurapay kami. Oh, grabe mo ta kinakurapay day tananang. Nauma ako niti kinarigat ti biyag. Iso masapo lang makaabroda. Tapno bumak nang tayo mag. Alan na prang. Bayadak tumuilang no makabroda. Ay na, pagpatariman mi ko maiti balay mi ti urnong mi akwarta, Judito. Sana bali at adakal mo ti sweldo nila kay mo jabraw. Makaurnong kayong tumanan. Ha? Kun bayadak adagaw sprang. Si kanto ti una kabayaran. Apa man na makaabroda. Promise. Ay, kwa, kasaritak pa nila kay ko, ah. Ay susana na. Ang mga ano di na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Ala na prang. Ay, kakasyan na ka di Sigalat yan mo nga maasit gakay. Ala, prang. Sige na. Oo na yun. Pren ka, pren kanya. Katsan mat asigo na kasta tiawag mo kanya. Ay, kino agprinta mo't talaga? Si kamay. May kawak lang amin, Judito. Ay talang awagan nak iti pren. Tila mamadlaw mo mapring. Alaki din Pautangan na kaun. Uray, porsyento amon ano isaw. Ay saan? Diyak kaya tikas na. Sige nga ron. Mabit lang, taited ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto tala nga. Di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello na lang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kastuya Mabamban ka kanayong dataw. Nagrigat ti trabaho di taroy. Kasla, kaya ko nga rodon ti agawid na lang. Anya? Di pa ilanalpas ti kontrata magawid kan? Ay, kung nga raw. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Lawlaw ang kaum. Kitaganos ka Nanos langkit di dagiti amam. Wait, naanos na mait. Game narigat ti trabaho dito makawawi na kaum. Ay, unggayam. No, adagdamag ka na kayo. No, anya ti trabaho dito abroad. Ibagayo asimanak dito Ha? Anya si Madlay bagbagab. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababay no, ibagbagayaw janitora dito Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige itag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati mawag dito kasilyas. Agdalo sa amanin Ay, rumwad dagiti bukal-bukal ti matak no kastoy lang. Sige, babayan na nang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho ko dito abroad. Nawatan yaw. Di kay pau-pauitan iti kwartayo no diyo tong palen ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello, apay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko. Apay ayata umanawag ka? Ni, apay ama kaungat ka ngay. Disturbo ka nga main. Kini, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, Judito? Wayne, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kurak no janitor ti na playa mi dita? Kaya Wayne, ganun na promote ka dagaws.
Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla bata. Nalalay nga ngaming itisi ka. Iso nga automatic ah. Ha? Angam, aba, ita imawag ka ah. Ay ko damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay ka mutin. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga eh? Into nagsweldo ka ha. At ngamin nang usarak iti kwarta. Gusto jak pa lang makabayad ita. Kunang ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawawat. Sige, bye! Daguli mo rin dyan babae. Ay, i-off ko man lati cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer ka niya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Di namat tinupal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun kas dyan nga awagak. Ay, agpadatang rod Ibagbaga na pa yung manager ka no ija abroad. Patpatsyo mo tayo dyan bulili ko. Jak mapatyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay ko nagpawit ng allowance ko lang, pagtimpawit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, jaka mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ija abroad. Di mga ron nagbayad iti utang na. Nagsukat san iti FB account. Nandiyak ngamin makontak ti sigod nga account na nana. Ay na, jaka mo day tabalasang ko, tas anak mo't nagpis-Facebook. Pakibagayon to mga ron nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello, nanang. Anya man na ti bagayon. Kwarta manain. Inal daw nga may agsingsingir dito'y balay. Kaawang mamaitad ko, anak ko. Aya. Siyak mo ti umay na rin-ringan dito. Ay kay bagayo nga guray da. Makaawid akto lang ta itong kada ko ada ti dolyar kaw. Ay na, di kag tantang si, tama di kasta anak ko. Ibagayaw nga awang paisweldo. Ibagayaw na delay iti 5 months. Anya, Singer dala singer. Kunang mula nagdakkel ti sweldo ditoy. kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildom dita anak ko. Siyempre, namnaman na nga na pagbayad mo. Ay, awang pa'y kwarta. Ibagayaw na delay ti 5 months ti sweldo. Pag ipipadam ti swildom ay anak ko. Or-orno nga ka balak ko ti agbalay iti dakkel. Una ang payabayadan dagiti utang mo. Maudi da kita nanang. Agbayad aktaw ngam saan pa'y nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Ay na, nagpipintasin na kiti ababalay. Adugayam tila dawan tinapipintas ababalay dito yung social media. Ay, bangkitak man iti tuladag a design dito. Dito. Simple nga napintas may. At tapay basita swimming pool na. Ay na, nagmayatay. Ay, dito bay. Napimpintas man ang dito a design na. To story sa balay. Adamot tiris na. Ay, dito bay. Napimpintas man ay. 5 stories. Nagpintas mo din ti design na. Pagbali nagto asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silid mi kanina nang. Kaun ti agbaling asawak. Ti fifth floor, isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto may agpuk-kapuk-kaw iti fifth floor ti balay kaw. Poo! Banggag ti nga barangay ti pukkawaw. Awanan na talaga, Binsay. Nang lipatan dyan ka mo bata. In-block na kon iti Facebook. Huwag nga ron. Manon atawan tinapalabas. Talaga asahan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yun ni Jainana. Ta isuntirang-rangan ti tao. Wan nga rod.
Kinapudno na, nagapa kami kanila kay ko. E di naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma. Ay, wen, kakaulang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka. Kat, nakabayad din iti utang na. Nagadot ti nakautangan na dito lugar tayo. Nga mawan sapay ka nooray may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro ni ti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamaw tadda mo la ka no utang ni Judito kang kuana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na napagnaadan. Nagpintas na nang. Wen taginastusan pa iti husto. Ay, wala di tayo na napanturnong ka ako naman. Manua tao na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno, dapagbalay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento hinto na da masirpat ko baknang. Baknang, ti kaya't ko nga saway. Di ka unay agar-ara pa, panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sabay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen. Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagnaadak. Sa anak anay ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami manjo dito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, mabit lang. Uri kayo, di kayo basta umunog iti balay kaw. Ay, Dito'y kayo lang balkon. ay uwan, di ka matanagan. Dito'y kami laang. Kanuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, jo dito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan. Ngayon mo't utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwari yung nada kasuratan. Ipakita ka niya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan insekreto talaang dayjay, tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak, awan ti pinapirma kakasuratan kan ka. Tanagtalakak kan ka, Judito. Ay, awan da kita. Nalakat ag partuat iti sarita. Iso nga agawid kayon. Tano awan maipakita yung kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maitad kayo. Iso pasensya kayo. Ay na, matitikas ta nga raramidam anak ko. Agpasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Katpudno mata nakautang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas ta nga aramidam? Kasanod no idarumda ka. Awang kabutang kaw. Hindi dak tumabalin nga idarom, tawan pamanagnagda nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagita. Oops, ay, apaw, naglamuyot ka gida. Ay, nagbunga maglati ado arigrigat ko dyan, bro. Dahito yun, tibunga ti ado alingkat ka. Puyat kanda dumapay. Urag may sak dito balay ka, tanaragsa kaglat tamad. Di mo kaya ni nanang ti umagnag ditaw eh. Taditadaan mo't abalay ti kaya't napagnaidan. Ay no. Ay, magaturturo gabat tad. Irilip ko magpalag. Apag isunto no, maluto tayo saan kwa karne. Naangar ton, makariingat. Ay na, asok. Ne. Apa na asok dito balay ko. Oh, sus. Mauro-ura mo't ibalay ko. Ay, karuna! Tulong! Tulungan ka! Ay, mauro-ura ti balay ko! Kakaruba! Tulong! Ay, nananang awanan. Naura man ti balay ko. Dela si Arte nagbatay. Huwag nga ron, anak ko. Awanan ti nagbambanog ang kanya, bro. Alaw, gusto na. Di ka nagsangit. Agyaman tayo ti Diyos, ta saan ka nairaman na nauram.
Apay nga minabinaybay abdi luto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Ang panunuta, anak ko. Nagandayo, tinakaiturungan ti imatang mo. Pampanunot at tinapasamak, nanang. Mamiris mo ka din, tibindot mo, anak ko. O, nanang. Pagbabawayak ti panang loko kiti paadak ataw. Nakarmaak sa. Amo ka palagip da ito kanyak, nanang. Ti pagyamanak. Sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka nga agbabawi tinagbasulak. Mamiris ko nito ati amin, nanang. Diyak kahit adakdagas pa iti mapasama kanyak. Isong inak agkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak, nanang. Wala, kasta ti rumbang, anak ko. Nakasapol ako iti trabaho binsay. Ket ikarek ati uman asweldo ket bingbingayat ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsayatan adamag dayta, Judito. Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na, jak nalipatan day jay. Agin lilipat aklay day. Ta talaga jak kay ti agbayad. Ngem di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako ni ti utang ko. Isong nalay nga tadya mo may gulpi abayadan hain. Ininuti lata abayadan na na. Ala, awan problema. Ayos lang kanya. Naimbag nga oras mao, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka ah. Ay sanayin, umay kulay dagas na ito hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, jak may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo natin, binulan nga ititid ka. Ay, Juan, awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan. Ngam kasapulan mimot nga minti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatan nga rodon ti hulog iti utang ka, kabsak. Agyaman nak dyo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat ininiinot ko abinayadan dagiti utang ko. Aging gaan na bayadak matlaan. Kat hita makikabkab balayak manan kininanang ko itidaan abalay me. Alakastan, to'y pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manan. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manan. Ala, gagayam ditan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Hello everyone, kumusta kayo manan na imbag nga oras yo amin? Welcome kayo kanayon nga agbuyak ka nagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Kiray saan napud no anagan, tintay patangatang drama ita. Nga makablawa mampay, da Sami Gavino dita Italy, Openg Life iti Baguio City, Arturo Agsaway and Company dita Dumampot, Asingan, Pangasinan. Kastimanti ko na ni Kabsat Kiray. Dear manang biyanang, Jakiliba ka medyo na arte a katao. Kat no may papan iti boyfriend, adamod standard ko ako nada. Day taman nga rod ti pagtarayan, ti istoryak. Rugyak ti agsalaysay. Agyaman iti panang itulod mo kanya dito'y balay, Jordan. Awan anyaman na, Kiray. Sumrag kape at agkape ka. Inton maminsan tulangan. Adapay ngamin lakad ko. Rabiin nga man dapay lalakad mo. Uy, mapan ko alam ti abono iti ayang da boss. Uray rabi agtrabaho ka lata. Saan matkat di? Mapan ko la alaan tapno masapa ak nga agabono inton pikat. Ala nga ron Un gayam, no saan ka abisi inton Sabado? Mabalin ka di nga agdekta. Ha? Sa dinong hay. Sikaman mo sa dino ti kayat mo.
Ay, amukon. Mang restaurant talaangan. Siyak ti makamoy ti restaurant papanantangam sikat ti makamo nga agbayad Ha? Oy, awan kay parikot. Maalak mat ka di tibingay ko inton bigat. At dagastusan ta. Ni Jordan ba, tinangitulod ken ka dito'y balay, kiray anak ka. Wen tatang, iso tinang sukon kanya kiji trabaho. Nag-overtime kayo aya. Sa makide, Apay nga raw na naladaw ka anagawid ngay. wen atay niyam amunak pa'y kadananang kan tatang na. Kasta aya. Simple laang matibalay da tatang. Simple laang ti panagbiag da. Okay lang, Rayta. Tinapatag. Nagagit kayaw nga agtrabaho. Tapno saan nga agbisin ti pamilyayon tao. No may papan iti gagat, awan makunak ka ni Jordan. Tanalawa ti gardin na. Isugayam day jay tinubyam Jordan anak ko. Una nang. Anyat makunayo tinobyak nga. Napintas mo. Natangos ti agong na kan natayag pa'y. Sigurado ang napipintas kan nagugwapon to dagiti agbalin nga apu ko. Ha? Apo ko adagos mat ibagbagayo nanang. Kasta talaga. Pagtrab-trabahuan na nga'y. Sales lady, jay wagwagan nanang. Kasta gayam. Uy, padak matla saan na nakapagturpos iti kulehiyo. Hanggang okay laang. Tinapatag, agin inayat kayo. Anya nga'y ti planom kiray? Plano nga? Nalipatam ka di, tinagtutulagan tayo idi na palabas alawas. Ha? Anya ka di day jayan. Nalipatak mutan mo na. Night swimming tayo Matuloy ka noon ton Sabado. Wan gaya. Sumurot ka kadi, wano adalakad mo. Ay, sapay nagtulag kami iti boyfriend ko. Agdate kami ton Sabado. Kasta yan. Ay, sayang mat beshi. Di ba ni? Adapay mat next time ako nada. Nasapa ka mat anagawid ita anak ka. Adalakad may itinobyak nanang. Sa dinaw, Agdate kami man mag. ay kumayat ano kasta. Agbanding kayo mat ora isag paminsan. San apasig at trabaho ti pampanunutan niyo. Iso na lang ta, madanagan naklaunay nanang. Apay, anyat pagdanaga manak ko. Restaurant ka nung araw ti papanan may. Amangan iti restaurant na iti sosyal ti panganan may. Anya kumangay ita anak ko. Awan ananang. Jaklakid di ammo ti aramida ki jay. Adamo jay nobyam amang isurukan ka no bilang laeng. Nakababain mo't isupay lang ti mangisuro iti aramida. Awan dakas na anak ko. No talaga mo lang ay ayaten na ka. Maawatan na dayta. Kunaktumat na sosyal a restaurant to imayan may. Jordan, okay ka kadilaan? Ha? Wine. Okay aklang. Happy ka di? Kaslasan ka nga minakomportable. Kaslaburido ka. Ha? Saan kiray? Saan? Adto ti minuda. Agpili ka mutan iti kayat mo. Kat si kamalangan tagurder. Noon niya ti order mo. Isumutan ti kanag. Kan mabalin. Sika ko man ti agorder. At ti pagbayad mo. Ha? Sigurado ka? Wine. Alang nga ron. Basta ibusan ta ti orderan ta. Nay. Ada tinidor. Asano rayta? Sapay jak amo tag tinidor. Mangan ka na, Jordan. Sige lang. Ni, apay, di mo ka di magustuhan ti makan nga in order ko? Ha? Saan man? Kayat ko. Sigurado ka Amangan mo mapilpilitan ka laang. Saan matkit di? Sa anak matahan napili no may papaniti makan. Kanya pa lang aro teraramidam ngay. Mangantan agtinidor ka. Atoy. Agyaman ak. Ay, kasalungay ng aramatan to'y tinidor. Ikarigata. Tapno di na panunutan nga ignoranti ak. Tuladak tira aramidin na. Sapay nagdakkel to'y karne ama tinidor. Anya matararamida mo nga, Jordan? Sorry, Kiray. Jack in kagara.
Jak na kontrol ti panang pisik iti karne babaan ti tinidor. Timayamot kan ti karne di tarupam. Sorry kiray. Anyamat tan. Awanan ah. Nagdadahalan ti make-up ko. Sorry talaga. Iyag mo ta punasak tarupam. Eh saanan? Inakagdira mo si Jessie aran. Agawit tan, Jordan. Kunak man magpasyar ta pa. Kunam nga do pa ti pagpasyaran ta. Saanan? Si maduta ko. Ha? Si kaano kaya matagpasyar? Mapangkalat ta. Tano siya kagawid akon. Nay, apayan nga eh. Anda ka di parikaw. Basta mo na ako nga gawin, no di mo pa'y kaya't gawin. Panawang kan, Jordan. Nay, nagawid ka mo't adagaw skiray. Unak ba lumarabian ka? Kan itaman pa'y adi nakaintulod jay nobiyaom. Naupayak, tatang. Nay, apay, anyat nakaupayam. Ignoranti magayam da dya, Jordan. Di na mo tagtinidor ka nag-chopstick. Ha? Pinarsyakan na pa'y turupak iti karne. Masurunak. Ha? Ay kat kaitan, ti pakaupayam kan kuana. Nagrabaw mo't arasunan, anak kao. Ay no siya, big deal day dyan na rason, tatang. Saan la siguro ang nairwam I-break ko kay din, ha? Diyak kaya ti boyfriend nga ignorante. Mangibabayin tulaan. Apay ako na madi ka nag-enjoy iti date yu iti nobya manakaw. Sa bali ngamin ti Jarni Kiray, kabayatan ti kaadami di restaurant nana. Day, apay ngay. Diyak ngamin amot ag tinidor. Timayab di karni asidak, di pinilit ko tinagtinidor. Hindi kwan, nagbaliw mo't ng timod na. Anya, Kasla na dismaya na unay kanyak. apay ngamin anag tinidor ka no di mo amo. Di ka pala nagkamot. Pinilit nakmat ngamin na nagtinidor. Mabainak mo't nga kamot Tas social a restaurant tayo dyan. Kan mabainak itinobyak. Anya, kat no i-break na ka, di okay lang. Adupay mo ti babae dita. No naupayan kan ka, kat di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kan kwa na anak ko. Makapaupay, friend. Ignorante magayam day dya, Jordan. Di na magayam ang mutag tinidor. Anya? Day talaang tinakaupayam kan kwa na, nagrabaw mo't arasunan. Ay, nano siya, big deal day tanabanag kanyak. Ta syempre, no da papanan minto nga okasyon kat ikuyog ko, di mangibabay, no di na amutag tinidor. Iso ngay break ko kay din. Anya? Ay sus, di ka man agdardarasudos, Beshi. Agpanunot ka na imbang, sakbay nga agdesisyon ka. Ay, basta jak kaya ti ignorante a boyfriend, period. Anya tararamidam dito balay, Jordan? Di mo mat ngamin sungsungbatan dagiti tawag ko ken ka. Isu nga imayak dito yan Apay, di ka makarik na. Apay ay akasta kamatan kiray. Ag-break tan. Anya? Apay nga akasta ti ibagbagam. Ay, basta. Ag-break tan. Jak kaya ti ignorante a boyfriend. Grabe ka mat. Masakit mo ti kasta pa nagsasaon. Gapo ka na itajak amot kag tinitor. Ibagamon nga ignoranti ak. Kanya pa'y ngay. Apay nga akasta. Sakto pay. Awan na pulos nangag mo kanyak. Sa anak anaupay ken ka nga uray bilbilan ka. Ha? Ta siyempre, saan nga umdas dahi ta arason apang isinaakin ka. Kaputa ay ayatin ka. Basta. Agsinatan, period. Awanan ba inday dya, Jordan? Apay manan aya anak kao. Agasam. Bilbila na kanuki din. Ha? Ay kitpudnumat nga main. Tadi kamot ngamin agdayat. Makapasuron. Ngam sana balay tayong break kon. Husto lang ti naramid ko. Tasan lagayam nga ignorante. Judgmental pay. Nauyaw katawanan ba'y na lalakin? Di ka agsaw ti kasta. Tauray si ka kat judgmental kamot. Nay, an-anwam ti adu at tinidor anak ko. Agpraktisak man mat ngagtinidor. Tapno di nakatkatawan na di akiray na nang. No kasta,
At dapay plano makisinubyan iti day di ababay. So ngag-practice kamutan tinidor. Sana na. Sana parakin ko na dito yung aramidag. Itian niya kumaaga po ang magsinubyanak pa lang iti babae akas dyan galad na. Ha? Sigurado ka? Una nang, no di na kaya ti ignorante. Jakmat kaya ti piling perfecto a tao. Ay, saan laang mat nga iso ti babae dito'y lubong kunak manen anak ko? Upat atawanan tinapalabas. Sipod nag-break kayo kin ni Jordan. Nga maging gaita. Awan pa'y matnobyom, kiray. Awan pa'y ngarod mo na. Ni Jordan, adan nobya na. Sika ngay, kaano mat ang makirelasyon ka manan? No kasta? Adan nobya ni Jordan? Ni Clarissa, di takabangibang abarangay tinobya na ita. Nakitak ni Clarissa ijay balayday din na minsan. Kat nakaistorya. Clarissa? Sino Clarissa? Ni Clarissa ami wife Ay, ha? Wen, nagasat nga ron ni Jordan. Tauray simple na atao. Kat inaklon ti may sa midwife. Kan kaya't asawan day ta, naka-move onan. Nobya ka din ni Jordan, dyan inyawin na, Marilucia. Wen, ni Clarissa. Midwife day jay, saan ka day, Maray? Wen, pare. Mas daawak nga ron. Takinayat na mo ti anak ko. Nga uray simple laeng. Kas ka talaga ni Ayat. Awan pilpilyin na. Ni kiray ngay, ada ka di matan nobyo na. Sipon nang break na kan Jordan, awan mo tayong tinyam amu na kanyak. Kut, napintas mo ti anak mo. Jak manamaw no, anya mo ti plano na tibiyag na. Ang mga nugasat na ti agbaak. Kasanumot nga men, grabe ti kinauyaw na. Napili launay iti agbalin anubyaw. Agoray ka. Lalaki mo towel paper ti cellphone mo, kiray. Wen, ni Charlie dayta. Sino mat data, Charlie? Boyfriend ko Nakasapul ako iti kasukat ni Jordan. Anya, taga-ano ngay mat data? Taga di syudad. Namamok iti kasaran nga inatendarak idi. Inyam amom ka din kinitatang mo? Saan pa'y friend? Sana nakasapulan dayta. Tapara kanyak, may ka rin ni Charlie. Ngamin, saan nga ignorante akas ka ni Jordan? Nay, hindi kalman pa nagdaldalos ka, kiray, anak ka. Ada bisita ba ya? Adda tatang. Sino nga ay? Ni Charlie. Boyfriend ko at taga-syudad. Ay, nukasta, adan nobyam. Ay, salamat. Kunaklakit din nagbaak kaabalasang. Nagkunang agbaakak. Iti kasya kinapintas ko agbaakak. Sayang ati kinalasbang ko. Malangaraw. Ibagam itinobyam tagpasyar diti balay tapno maamamok man. Tatang, iso ni Charlie. Charlie, iso ni tatang ko. Naibangal daw yo, tata. Kastamat kan ka barok. Agtugaw ka. Agyaman tata. Kumusta ti biyahe? Makabandong nga ron, tata. Rayumat gayam di ti lugar yo. Ay kat naimbag ata na ano sam tinagbiyahe iti adayaw paraw. Awan ba't ngaminan ti choice, tata? Tatang, agmerienda tayo pa'y. Ituloy yun to namadamdam at tagsarita. Ala, erwar mo nga rudan tayo kape kan kamutay, anak ka. Jak agmerindan. Dakay datan kiray. Napsuga pa. Manak ka o. Nasabali anadlaw ko itinobyaw. Apay tatang, Saan samat na nairwa mitirigat na ichay. Napurmalaunay nga men. Kan kasla di na kaya ti simple amakan. Kan tintinidurin na di tinuno nga ikan asindata yaw. natural at taga-syudad nga ron. Mayat kay di ata sosyal. Saan nga ignorante? Apay nga italasong batam ti awag ko, Charlie. Nagulit ka mata niya.
Saan ka lang arutan na replyan? Awag ka pa lang awag. Saan ka mo tasigo da kasta Pag-breaktan. Anya? Breaktan. Ta sana kaskan ka ti babae nga rapap ko. Apay, anya ti di mo nagustuhan kanya kaya? Ibaga matap no amok. Sorry. Sana kaya't nagtitidakkel ko ang pobre ti masawak. Anya? Mabanglesen tayo na po iti sangwanam anak daw. Mangan kan Sa anak ka mabisin, tatang. Di mon panunutay jay nobyom. Takmat la kursonada day jay aparaken ka ta nakaar-arte. Madlaw di makalitibak na nga pamilya. Sana na irwam iti rigat day jay. Kimandila na iti ramramay na. Talaga ka di nga agmamalasakken ay at tatang. Ha? Sa anak ka no may kariti pamilya ni Charlie. Tasan ka no kaya dagiti dadakkel na ti pobre akas kanya. Right nga ron, Kate. Kababain, ti may kamang kanakwara, anak ko. Awan ikarkarit ta. Apay, di ka mabutang nga amang ano alilaan da kanto ijay. Ha? Iso alipati maun. Sumapol kalangan iti sa balay. Ado dita, anak ko. Patsik nga adun to pa ti agaram kan ka. Agba akaksamot at talagan. Saan? Di mo itulok Pagam no talaga kasta tigasat mo agad. Aklo na anak ko. Awan mabalinta. Kiray, agpabunyag kami itong umay alawas. Mabalinta di asikati may nga alaan mi aninang? Ha? Ako, Jordan? Hanggang may kamanon ngay na dyan nga anak yung ni midwife. May katlo na. O sika, kaano amaki asawa ka ngay? Tapno adamot anakan mi itibunyag Di mo ni palpalagip dayta. Talinipat kun ti may papaniti dayta abanag. Ha? Apay ngay? Basta, awan ganas kun. Alang ron ha? Basta may sakang to anina nga niya. Sige latan, Jordan. Pabunyagan mi tay anak mi kinilakay ko. Si kanto ti may sa aninang wan. Ay, katalalataan mo na. Ay, agpatingga akla ka din itinini ng laeng. Ha? Nagadon tinanak ko iti bunyag. Ngamjak mo lang makaasawan. Madanaga na katalagan. Mas daawak mo't nga rod. Napintas ka mo't. Ngam apay nga tangay, adi ka mo't la maasawaanan. Wano, napili ka launay manan. Saan mo? Inkarikto pa yan itibagi ka no adagaram kanya kaklo na kadagusan nga uray simple alalaki. Nga mauray may isang agaram kanyak. Anya? Diyak kaya tagmay sa muna. Kaya't kukumamot ate adakad kadwak. Tekas lakan ka nga adda kabinadang mo itirigat kan ginawa. Ala, urayom latan friend. Patsik adumteng tumot tay lalaki aparakan ka. Nang namnama akiti imbaga ti gayem ko adumteng dulat tatay lalaki para kanya. Ngam mano atawan ti panaguray ko ngam awan matlata. Katitag tawon akon iti 50 kat adadang awanan namnamak. Apapalak dagiti batch ko. Tanda pa yan apo ko da. Ngam siyak ultimo anak kat awan. Ngam uray no kasta maklon ko ti kastoy agasat ko. Alakastan ti gayem mo kiray. Alagagayam ditan, tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.